Teraz trochę richtig o duchach, o takich doświadczeniach, że ktoś kogoś spotkał, żeby się trafiło zdarzenie z duchami. Tym, że Leżew, on jest faktycznie takim symbolem takiego miejsca, kaj w dawni we Familoku się ludzie trafili i takie bajania szły. Ja bym zapomniała powiedzieć, że Ada jest z Warszawy, wrodzono warszawianka, jak słyszycie, bo piękny już akcent nasz, mieszkowe, mogę padać, w Zobrzu mieszko i w związku z tym ona też ma takie przykłady za grupy. Historia o Ewaldziku, Godej. O Ewaldziku mam Ci opowiedzieć. No więc opowiadał mi to pan, z którym pracowałam, bo tak się składa, że kiedyś właśnie pracowałam w takiej firmie związanej z górnictwem. No i wyglądało to w ten sposób. Miał przyjaciela i sąsiada, z którym pracowali razem na kopalni. Z tym, że ten Ewaldzik był od niego starszy około 10 lat. W trakcie tej ich pracy okazało się, że Ewaldzik ma jednak po prostu wadę serca, no i poszedł na renta. Nie mógł pracować na dole, jak to zostało wreszcie wykryte po prostu. I tak się stało, że w dniu, w którym ten pan Jacek zjechał na dół, Ewald był ponownie przyjęty do szpitala, bo było pogorszenie. Ale Jacek myślał, że on jest w tym szpitalu cały czas. I w pewnej chwili idzie korytarzem i słyszy za swoimi plecami tego Ewalda, który go bardzo głośno woła: Jacek, Jacek, uciekaj stąd, chłopie, tu się zaraz wszystko zawali, będzie zawał jeszcze tych młodych synków tam po drodze, tam jest 3 młodych synków, jeszcze ich ściągnij. Mówię Ci, jak ta ściana się zaciśnie, to zostanie ino taka dziura. Tutaj padły mocne męskie słowa na temat tego, z jaką prędkością pan ma się oddalić. No i tak też się stało. On uciekając, było 3 młodych górników przy dużej jakiejś maszynie, 2 nie chciało z nim iść, nie uwierzyło mu, a 1 uciekł razem z nim. I rzeczywiście był tam potworny zawał. I rzeczywiście jak zacisnęło ogromny korytarz kilkumetrowy, to zostało tego tyle po środku. On się uratował i kiedy wyjechał na powierzchnię, już po wszystkim wrócił do domu, żona mówi: nie uwierzysz, tak po prostu tragedia, Ewaldzik w nocy zmarł. I on się z nim trafił. A on się z nim trafił i on dopiero usiadł i wtedy dopiero po tym strachu, po tym huku, wiesz, no to straszne rzeczy się tam działy przecież, dopiero on zaczął analizować, zaraz, jak to jest po pierwsze możliwe, że ten mówi: Jogo widział, tak, Rein. I mówi, Jogo widział, on do mnie głośno godał, wrzeszczał po mnie, że mamy uciekać, że to, że tamto. Czyli widział a przecież i słyszał, nie? Widział i słyszał. I mówi, on najpierw z dalszej odległości, ale potem ten Ewald przyszedł ku niemu blisko, twarzą w twarz. I on mówi, ja sobie nagle zdałem sprawę, że nie wiem, co mnie bardziej dziwiło, i tu jest fajna uwaga od niego. Czy to, że ja tam pierwszy raz w życiu trafił ducha i widział ducha, no bo się tego nie da inaczej wytłumaczyć, czy to jest ciekawsze, że ja go potraktował jak żywego i że ja się nie zdziwił tam na dole, skąd on się tam wziął. Przecież ja wiedział, że on jest teoretycznie w szpitalu, a jednak on tak na mnie krzyczał, mówi, on był tak stanowczy, on był taki... To wszystko było tak powiedziane i tak obrazowo mi tutaj wyklarował cała ta historia, co się tu zaraz stanie, że ja się nie zastanawiałem, że nie ma takiej możliwości, że jest tam fizycznie Ewald, bo Ewald jest w szpitalu. I tu nie wiadomo mówić, co było dla mnie bardziej wstrząsające, że ja to przyjąłem bez zastanowienia, czy bardziej wstrząsające było to, że w ogóle pierwszy raz w życiu trafiłem ducha, bo mówi, no nie, mi nikt nie godo, ja nie jest ani, ja był trzeźwy, ja był przytomny i ja wszystko dobrze widział. Gdyby ja go tam trafił gdzieś tam z daleka, nie? Ale ja go zawołał i on podszedł ku mnie i on mówi, i godał ze mną twarzą w twarz i on był jak, no cały on, bo to nie było żadne moje urojenie, mówi, tak, że niech mi nikt nie godo. To była siła wyższa, że on mnie tam przyszedł, on mnie uratował
i jeszcze jeszcze tam inne osoby też, także wiesz, wydaje mi się, że w ustach przytomnego Hopa nie było inżyniera, co niejedno w życiu Hopy widział, nie przeżył. zmyślają, chyba że... To nie jest taka panienka delikatna, wiesz co tam jej się cień po ścianie posunie i ona ma wyobrażenia. Nie, to było, ja jemu wierzę i wierzę wielu innym osobom, bo to było zdumiewające po prostu, to co ludzie opisują. To zapraszamy Was na następne historie.